Uy. Sure na yan. Sure na yan. Andiyan mo lang? Ayan, nag-print makasubang di Caracas eh. Nag-print na sila kusubang and okay. Ano. Okay lang.
Diyos manhay nabanggi sa inyong gabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante orog na sa laogan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po ang gabos sa pagpamibikan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong